Manúic íba nekkari mora moijjé náki bodkari mora moijjé? Kitab ókkole aró kissú nicána boyan goijjé. Dusára nombor nicána bóle ki hoitó né? Ze somosto manúic ókkol, maiyafua morotfua ókkol, imandar zodi óiye dé óile, musolman zodi moijjé dé óile, moribar cómot zodi manúic íbar córilor mazé, kualor mazé, mukor mazé zodi ekka ekka gam deha za dé óile, Allar nobi formadde, manúic íba yiántu óite loiyóre jonnoti wala boni giyé, alhamdulillah. Dhoraibar kessú nái, sinta goríbar kessú nái. E mumin bonda moribar cómot zodi hoctó fai moredde óile, kualor sam kurai zargói, mukottún gam zorer, nak muk hala ói zargói, ekka gorí ferecani deha zar. Allah taala mumin bondare yiánor usilai beggún maf gorí dibo, alhamdulillah. Mumin bondar eto kimot asé Allar dorbaror mazé, ó musolmanor maiyafua morotfua. Ek din na Koksbazar hasfatalor modde uggwá cúndor maiyafua hasfatalot, cúndor maiyafuain bibinno zagar mazé, hasfatalor mazé, farmesir mazé, dhaktor ókkolor zaga ba zaga maiyafuain ókkol bocái de né náki no de? Dhaktorhána bicí solibólla, duan bicí solibólla, dhaktorhána yiánor mazé manúic ókkol bicí zaibólla, maiyafuain dhaktor ókkol ba maiyafuain ókkol hísab goríbolla, maiyafuain ókkole forikká lodde zaga yiánor mazé, maiyafuain ókkolore zaga ba zaga bibinno fotistánor modde bibinno zagar daruwan banai diye né náki no de? Endilla uggwá maiyafua ek din na sikissá goríyore uggwá manúic dhaktor dahánor fore hagos ziyán asé, yián rugire de féla fore né náki no fore? E rugire hagos yián zodi dhaktoror zará sohokari ókkol asé, ítara zodi riport zodi di no fare dé óile riport yián gunari diya foribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Mogor maiyafua uggwá cúndor cehara zolzolar, uggwá maiyafuaye zette riport yián tuwai no far, maiyafua íbar ceharattún zob zob gam zorer, dhaktore galali goríbo dé tolla. Maiyafua íbar kualor sam kurai táikke dé, cehara hala ói táikke dé, ar cehara cúndoijjo deha no zar. Ek nek bonda dekónor fore ek Allar bonda maiyafua íbar mikká sai sai aró mone mone hoódde, Allah, e kualor sam kurai dé, mon hala goijjé dé, muk hala goijjé dé, gam zorer dé mukottún, kualottún. Aziya zodi e nak muk hala gora, e kualor sam kura, mukottún faní zorer, kualottún faní zorer, yián zodi hono musolman bondattún óito buli, e musolman bonda íba hodún sóabor malik boni zagói faitto. Aziya kaferor kualor sam kurar dé tolla, kaferor kualottún mukottún gam zorer dé tolla, kaferor cehara hala ói táikke dé yiánolla, e kafer íba bindu foriman sóabor mazé camil noór. Aziya zodi íba musolman óito, Allaye fottí ek kualor sam kurar binimoy, Allaye fottí ek mukore hala gorar binimoy, Allaye bóle mumin bondare sekende sekende neki leki dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor nicána óilde maiyafua morotfua moribar cómot zodi íbar gattún, íbar mukottún zodi gam zoijje dé óile, Allar nobi formadde, maiyafua morotfua óile ók, maiyafua óile ók, Allah pak Robbul Alamin íbare nek bonda banai loi, jonnotor meheman banai loi, alhamdulillah. Erfore moribar cómot aró kissú nekkariyotor moronor, nekkari moronor aró kissú nicána ókkol kitab ola boyan goijjé. Ze maiyafua morotfua feçor biyaram loiyóre duniyaittún mara zaibo, bacca feçor loiyóre mara zaibo, feç korani biyaram loi mara zaibo, feç fulani biyaram loi mara zaibo, feçor mazé kensar óiye, alsar óiye, feçor bútore fattór óiye, feçor añtir mazé ga óiye, motamoti ek hotá feçor bútore zedún biyaram asé, endilla feçor bútoror biyaram loi zodi hono musolmanor maiyafua moijjé dé óile, Allah taala manúic íbare moijjé dé yián tulo tala ói jonnoti banai loi, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, hono zodi maiyafua zodi hamela obostái zodi bacca feçot loi moijjé de óile, Allaye ibare yián óite loi jonnotor meheman banai loibo, alhamdulillah. Erfore sair nombor mazé aró kissú nekkariyot moronor kissú nicánat ókkol, alamat ókkol boyan goijjé. Hono manúic zodi ebadot goronor halotor mazé duniyaittún mara giyé de óile, tobligi wala toblig goronor halotor mazé mara giyé, imam sáb nomaz foradde halotor mazé mara giyé, dawot doiya dawot dibar somot mazé mara giyé, nek amol goronor halotor mazé zodi hono manúic mara giyé de óile, Allar nobir hadis onuzai manúic iba moronor yián óite loiyóre jonnotor meheman boni giyé, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore fañs nombor alamot óilde, hono manúic zodi duniyair mazé hono manúicore zodi musibotottún uddar goredde halotor mazé mara zar, manúic iba nize amol goríbolla suzuk no faileyó, ekzon musibotot foijjé, arekzone zodi musibotottún basaibar niyote zodi ibare zodi basaibolla cesta goredde halotot manúic iba zodi mara giyé de óile, manúic ibare yián óite loiyóre jonnoti banai loibo, alhamdulillah. Erfore só nombor mazé ekkán nicána boyan goijjé, hono manúicore zodi bina duce zodi duniyaittún kotol gorí félaiye de óile, hono manúicore zodi bina duce, bina kosuriye zodi duniyaittún zodi mari félaiye de óile, zalem ókkole zulum gorí sók bandi loi zai mari félaiye de óile, maye hoi no fare fán, bafe hoi no fare fán, mar monot buz no aiyér, bafor monot buz no aiyér. Añár fuare ki harone mari félaiye, mattú zana foitto né naki no foitto, bafottún zana foitto né naki no foitto, aijja faijja manúic ókkolottún zana foitto né naki no foitto. Endilla hono kosurire tuli dóron sára, otóba ibare esla óibolla, bála óibolla thaim don sára, hono manúic zodi bina kosuri zodi duniyaittún mari félaiye de óile, Allah pak Robbul Alamine mosjid iba yián óite loiyóre jonnotor meheman banai diye, alhamdulillah. Erfore sát nombor arekkán alamot boyan goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó. Hono manúic zodi endilla hókkor fotor mazé mukabela goitto zadde óile, hókkor fotor mazé nizor mal doulotore basaibar niyote, nizor izzot basaibar niyote, nizor mal sompotore, nizor hókkor foicare basaibar niyote zodi honókkar dor toloi zodi mori giyé de óile, zalem ókkole zulum goríyore mari félaibolla sar, iba zulumottún basibolla, zalem ókkole zulum goríyore mal doulot hári loi félaibolla sar, iba basibolla, ibar sáte mukabela goitto zai mara giyé de óile, Allah pak Robbul Alamine ibare mosjid yián tula taloire jonnotor meheman banai loiye, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ancto nombor mazé kissú endilla nekkar moutor kissú forisoi diye, hono manúic zodi fanit dhufi mori giyé de óile, thaçal foli mori giyé de óile, hainda báñgiyore foriyore mori giyé de óile, otóba endilla hono kiye casti dedde halotor mazé mara giyé de óile, hono manúic endilla beholot foriyore oinot fori mara giyé de óile, duniyar mazé zeto dhoilla musibotot asé, fanit fori, doriyattún fori, garit fori, eksiden óiyore, endilla thaçal foriyore otóba honikkiye fiyottún bari mari mari félaiye, honikkiye guli mari mari félaiye, endilla mora zodi moijjé de óile, yián óite loiyóre manúic iba jonnotor meheman boni giyé, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma boinain ól, kintu ekkán hotá sára zibonolla monot rakiba, sakaratul mout, moutor halotor mazé manúic ókkolottún kissú musibotor sommukin ówa fore. Sakaratul mout zodi onottún soke dekíte maincé hoctó far fán lage, zar bútore kamil iman asé, zar bútore Allar nobir hókum onuzai solonor obbác asé, Allaye torika dahái diyé de torika onuzai amol goronor obbác asé, Allah taala manúic ibar bóle, moutore bóle endilla gorí thani lowa faibo, zendilla goríyore athar bostattún ekkán zodi sul thani lodde óile, athar bostattún sul thani loile zendilla athar bostar mazé hono hóbor no óibo, endilla bóle mumen bondar kolob zan, mumen bondar ruure thani loibar somot mazé zodi aññí donottún dekíte sokor nozoror mazé háraf dahá zaileyó, Allaye mumen bondare endilla foijjonto hóbor no goríbo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, kintu hono hono somoi nekkar manúic ókkoloreyó Allah taala sakarator somoi, moutor somoi somoi sakarat diyóre, hoctho diyóre duniyar manúic ókkolore emtahan gora. Ó duniyar fordanocin maa boinain ól, moutor ottór mazé sakarator obosta zeéñtte solibo, e somoi yíanor mazé onottún hámaha moutor hoctho yían buk gorí za foribo. Keén hoctho? Moutor somoi ze manúic ókkole hondilla hoctho fa. Ó musolmanor maiyafua morotfua, zará mori giyé tarár loi to añárattún hotá hoibar suzuk nái. Nobi ókkolor kahini, nobi ókkolor kissá, sahabaye keram ókkolor kissá kitabor mazé ki boyan goijjé de hoit faro né? Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam Jibrail, Azrail alaihissalatu wassalamor hañsé foriyad goijjíl, "Azrail, one manúic ókkolore eto jan koboz goron, keéngorí koboz goron, jan koboz goríbar somot maincé duk fane náki no fa?" Hozrot Azrail alaihissalatu wassalame formadde, "Nobi Ibrahim, sakarator somoi manúicor mout, manúicor hayat, manúicor ruh yían thani loibar somot manúic emon duk fa, zendilla solore, keñsa solore, taza solore, ziyata solore sam tuli feladde óile, zor goron sára ziyata solore samra zodi uldha tuli feladde óile, sole zendilla duk faibo, tattún aró mumin bonda beci duk faibo." Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam bole fusar goredde, "Jibrail alaihissalatu wassalam, Azrail alaihissalatu wassalam, añáttun to biccác no ór, añár ummot ókkol keéne duk fa, hottóran duk fa, añáttu ekka mane saito mone hoór." En zette beci esrar gorer, Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam hoódde, "Ó nobi Ibrahim, onottún sóijjo gorí no faribá, one hoctho faiba, one beta faiba, one zodi hoctho fon de óile, añáre añár Allaye cásti no goríbo né ya? One nobi hísabe one ekka sakarator moutor halot ekka zanibolla no saiyó." Hozrot Ibrahime zette barbar esrar gorer, barbar zette fusar gorer, "Ó Azrail alaihissalatu wassalam, añáre ekka dahó na, manúic moille keéngorí duk fa de, hottóran duk fa de yían ekka añáre icarar maiddome dahái do na." Zette beci barbar hoó, Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam Ibrahim alaihissalatu wassalamor uggwá sap dibolla cesta goijje, cúdu fañsolor sangol. Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam fañsolor sap diyóre duniyar manúicore duniyaittún kobza gore. Protom sap zette dibo, bonda ólor zibbattún aste aste moza duniyaittún sori zaibo. Age háitam moza, age tita miça buzitam, ehón ar buzonor no. Azrail alaihissalatu wassalamor angulor sap uggwá zibbar maze zette sap diye, ar zibbar moza ziyán asé yían céc ói giyói. Erfore dusra uggwá angulor sap zette sokor maze dibo, erfore hotodin fore ar soke zafsa mara cúru goijje, soke ar no deké. Age natire sinito, natinire sinito, ehón nati edde natini samne aile ar no sine. Erfore Hozrot Azrail alaihissalatu wassalam tesara uggwá angulor sap bonda ibar han sai zette maribo, bonda ibar aste aste hanor funani ziyán asé yían nosto ói zagói. Age beci funito, beci buzito, ehón ar hane cúndor gorí no fune. Erfore ar uggwá angul di sap di zette Azrail alaihissalatu wassalam ibar córilor thap dibo. Hozrot Azrail alaihissalatu wassalamor sabor harone fura córilor samra óite loiyóre, fura córilor keñc óite loiyóre beggún sada ói zagói né náki no zagói? Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore uggwá sap dibar fore fore manúic ólor ruh ziyán asé yían manúicor córilottún bair ói zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrot Azrail alaihissalatu wassalam angulor sap to duror hotá, Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalamore zette Hozrot Azrail alaihissalatu wassalam asól nokca loiyóre, asól cokol loiyóre ekkán gorí dahái diye. Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam bole emon behúc boni giyói, Hozrot Azrail alaihissalatu wassalamottún mone mone dhor dhori giyói. loi, "Ó Allah, añí uggwá nobire saf diyóre bihúc banai félaiyi, saf diya to duror hotá, ekkán nokcá dahái de, añí Azraile manúic ólor jan kobza goríbar somot mazé ze cókol házir ói, ekkán cókol dahái de, nobi bihúc ói fori giyói, hoddún fore hono mara zaibo né?" Yiánor dóre taraturittún taraturi Azrail alaihissalatu wassalam Allah taalar hukume Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalamore húc banai diye, subhanallah. Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam húc ónor fore hoódde, "Azrail, one cúdu matro añáre dahá diyó de, añí endilla bihúc ói giyói, añár háyator mazé endilla nokcá, endilla surot honodin no dekí. Añár bonda ólore one zette jan kobza goró, añár bonda ólore ze cómoi, añár ummot ólore ze cómoi tuñí ruh zobanottún, ruh kolobottún zette ruh ziyán asé yián bair gorí felo, añár bonda óle, añár ummot óle añáttu aró hondilla dhabol hostor mazé camil ói no fare." Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam zatire, ummot ólore boyan goré, "Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cúdu matro añí Ibrahimore hono Azraile hono angul diyóre saf diye de no, añí asol surot dekíyore foijjonto añí nobi bihúc ói giyói." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, halalore halal buli mone no goror, haramore haram buli mone no goror, halal edde haramor mazé forok gorí no faror, hókkani no sino, bodkari no sino, beggún ek dhoilla. Mosóide no sino, modorasai no sino, beggún ek dhoilla. Muazzine azan donor foreyó hono hono cómoi muazzin edde imam sáb duizone nomaz fori giyé, ar bad baki nomaz foriya no far. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one mosóid sári diyó, moktob sári diyó, modorasa sári diyó, añára mone gorí de onottún jonnot jahannamor yadgari nai, onottún duniyaittún mora foribó de yiánor yadgari nai, kiyamotor maçor din tiya goraibo de yiánor yadgari nai. Otoco Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifor mazé formar, "كل نفس ذائقة الموت." Duniyar mazé ziín añára soke dekír no dekír, beggúnottún moutor fiyala cokiyóre, beggúnottún mora foribó, abar beggúnottún kiyamotor maçor mazé Allar samne házir ówa foribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu sakaratul mout, yián ete ekka ekka hostor bicói noó, yián en ekkán hostor bicói, bóle de nobi ókkol foijjonto sakaratul moutor mubtala ói giyé, subhanallah. Allar nobi foijjonto moutor cómoi, mittur cómoi sakarat, emon sakarat, emon hostor bicói, sakarat eto kothin. Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cópnot dahár sahabaye keram ókkolore. Sahabaye keram ókkol cópnor hotá bornona gorédde, bóle Allar nobi formaiyé de, sakarat yián eto kothin, eto kothin, zodi Allar nobi duniyait tákito zanito, Azrail alaihissalatu wassalamore ummotor jan kobza goitto no dito, subhanallah, eto kothin sakarator cómoi. Mere muhtaram dustó buzurgó, duniyai fana ói zonor fore zeéñtte Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam, molokul mout zeéñtte zibito tákibo, وأنا الحي. Ai Allah, duniyar modde hono kiyó baki nai, ليس باق في الدنيا وأنا الحي. Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam hoódde, Allah, duniyar modde hono kiyó baki nai, añí ezzon duniyar modde baki así. Allah hoibo de bóle, "Mut, ó Azrail alaihissalatu wassalam, tui yó duniyaittún mara za, tor foranore, tor ruganore tui ekka, tor ruganore ekka tui tani lo." Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam nizor ruhre kobza goribar somot emon hosto, emon beta faiyé. Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam bóle, kosom hái formadde, "والله ما قبضت أرواح المؤمنين." Ruh ze kolbor bútottún tani loiyóre bair gorí felon, Yián zendilla kothin hostor bicoy, endilla hosto fa, yián añí age óito zaintam buli, والله ما قبضت أرواح المؤمنين. Mumin banda ótoba ze hono kiyór kolob yián añí foran yiánore añí age óito zaintam buli endilla hosto de foran nelonnan. Wallahi billahi kosom gori hoidde, Azraile kosom hái hoidde, añí Azraile manúcor foran no niyalaitam. Eto hostor bicoy, emon uggwá bole Hozrot Azraile emon uggwá awaz dibo, ekebare fura duniyai stobdho, beggune, beggune stobdho. Ekebare fura duniyai thim thim goribo. Hozrot Azrailor zan kobzo goribar somot de, nizor ruhure nize thani loibar somot de emon uggwá awaz dibo, pritibir modde endilla Israfilor singat fuk debar awaz sára ettor awaz ar duniyar modde bole honodin no óibo, subhanallah. Tóile ekka ekka hostor bicoy naki beci bicoy? Bout beci hostor bicoy. Endilla mere muhtarom dustó buzurgo, sakaratul mout, moutor oktor maze manúcor ze zan kobzo goribar somot de Azrail alaihissalatu wassalam zan bair goribar somot de manúce zendilla hosto fa, manúc zene botkari mora no more, asanor sáte mora fan. Añí done zodi tinnan amol zodi goridde óile, Imam Gazali rahimahullahu taala alaihi formar, Cek Sadi rahimahullahu taala alaihi tinnan amol dahá diye añí donore. Ó fordanocin ma boinain ól, añí donottún zodi sakaratul mout, moutor oktor maze manúcottún foran nelite hosto óibo de halotor maze, Allaye onore asan gore fan zodi one zodi son de óile, moutor oktor kothinottu hostottún zodi onottu basito mone hoó de óile, nekkari mora zodi hono kiyottu moribolla arzu lage de óile, añí done zodi tinnan amol zodi goridde óile, Allah taala moutor oktor maze bole onor moutore asan gori dibo, alhamdulillah. Ek nombor amol, Cek Sadi rahimahullahu taala alaihi formar, ek din na añí nizor abbar fuare, añár abbajanor fuare zette añí ek din bazarot zair, añár bafe añáre hoódde, "Ó fut, ó fut, tui bazarot zodde thík asé, bazaror maze manúc beci, thanathaní beci, gecagecí beci, haiththahaithi beci, manúcor bír beci, zomaiyot beci. Meherbani goríyore añár oñl dóijjo de oñl íba honódin no sáribi." Cek Sadi rahimahullahu taala alaihire bafe zeéñtte yián cíkka diye bazarot golonor fore, manúc ólor zamilar maze, manúc ólor zamor maze, Cek Sadi asimmir maze bafor oñl loi hárai félaiye. Bafe samnor mikká añçi giyói, fisonor mikká saibar ar cúzuk no fa. Cek Sadi rahimahullahu taala alaihi cúço boyosor maze gura fuaindor fuare kélai kélai bazaror maze cómoi háçar. Bafe futore tuadde tuai no far. Tuaite, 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 tuaite hotát gorí bazaror ek kunar maze fuaindor fuare kéladde dahá zar. Cek Sadi rahimahullahu taala alaihire bafe formadde, "Ó fut, bazaror maze, abiccor maze, bazaror maze manúc beci de yíanolla, añár oñl íba no sáribolla hoilam de no né, oñl íba sári no dibolla hoilam de no né. Ó fut, oñl íba sári didde yíanolla, añí bafottún tore tuaite tuaite cómoi nosto ói giyói, hosto ói giyói. Ar tui fuaye edúkkun foijjonto baf hára cómoi háçor, hoito fare bafore hárar maze duniyaittún entekal ói zagói faittí. Aziya añár ongol, añár oñl íba sabi dóitte buli ó fut, tottún bafore hára no foitto, añí bafottún tui futore hára no foitto, cómoi nosto no óito, añí beci beci ebadot gorí faittám. Ó fut, tui angul íba, oñl íba sári donor harone aziya tuiyó baf hára óiyos, añíyo fua hára ói gilam boi." Cek Sadi rahimahullahu taala alaihi formadde, ó duniyar musolman ól, hono manúc zodi endilla hókkani manúc ólor matahate zibon háçadde óile, hókkani ulamaye keram ókkolor matahate zibon háçadde óile, Imam sáfor rasta zodi cúndor lagedde óile, hodis sáfor rasta zodi cúndor lagedde óile, waz hoite aiccé de íbar torika zodi bála lagedde óile, íbar mazhab cúndor lagedde óile, ulamaye keram ókkol, háfize Kuran ókkol solasol bála lagedde óile, zare zar amol bála lage, manúc íbar loi dustiyani goriba, manúc íbar loi muhabbot kayem rakiba. rakíba. Azinna binna muckilot forile manúic íbattún fusár loiba. Masala zorurot lagile manúic íbattún fusár gorí amol goríba. Nize nize mastor no boniba, nize nize alem no boniba, nize nize zanoya no boniba. Manúic íbattún honó ekkán lagedde óile tuñí zibáre muhábbot goró, zibár elomoré bála lage, endilla uggúa oli banaiyóre duniyait mazé somoi háçaiba. Tuñí zodi rahábar sára zodi zibon háçadde óile, rahábar sára zibon háçadde óile manúic eksident ónor sombabona beci asé. Uggúa rahábar banai, uggúa zimmadar banai, uggúa hókkani alem ólor matá háte tákodde óile, Allah pak Robbul Alamine onor e amol yíanor mikká sai, onor sakaratul moutor somoi Allah taala onor somosto dukko ferecani beggúnottún hefazot formai, onor mouttanore bóle asan gorí dibo, alhamdulillah. Etolla Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifor mazé formar, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tokwa hásil goró, tokwa hásil óibolla tuáñttún nekkar manúic ókkolor dhaim mazé gola foribó, tuáñttún nekkar manúic ókkolore woli bana foribó, nekkar manúic ókkolore rahábar bana foribó, nekkar manúic ókkolore matá háte sola foribó, nekkar manúicore imam banaiyóre sola foribó. Tuáñr gua tuñí no soliba, tuáñr fotowa tuñí no diba, tuáñr buzurgo, tuáñr fir sáb, tuáñr matá háte, tuáñr imam sáb zodi kabele muhtarom tarif wala alem ódde óile, tuáñr imam sáb zodi tuáñr somosto somosyar somadan tuáñre cíkka dit faredde óile, tuáñr imam sáb zodi tuáñttún uithte boicte lagedde óile, tuáñr imam sáb, hótib sáb, muhaddes sáb, mufti sábor icára sára tuñí honó ham no goríba. Allaye tuñí uggúa hókkani alem ólor matá háte soilló de yíanolla Allah pak Robbul Alamine tuáñre moutor ottór mazé asani formai dibo, alhamdulillah. Ar na hoi Cék Sadir moto zodi ól hárai félai de óile, bafe háraiba, fuaye baf háraibo, bafe fua hárai zaibo, foroborti zaiyóre beci hosto goríyóre futore tuaiyóre dóra foribó. Yíanolla ekkán amol sakaratul moutottún honikkattú basito mone hoódde óile, hókkani uggúa dindar alemor matá háte ki háçon ze somoi háçon. Musibotot foijjó, góror mazé en ekkán somosyar sommukín ói giyói, ze somosyagán farar mazé zaiyóre mohallar maincór muúntu boyan goitté ki lager? Corom lager. Te e sulor mazé tuáñttún tuáñr hókkani fir sáb alem tákedde óile, tuáñr hókkani uggúa dindar alem tákedde óile íballe cíyar gorít faribá, íba honíkkare tuáñr bonnai goittó no, tuáñr somosyagán somadan dibolla cesta goríbo. Tóile faijjetiya manúicore zananottún aró uggúa manúic endilla thík goríyóre íbare zanannan behétor no óibo diya. Ar faijjetiya hól goittó zaiyóre faijja maincór sámne bonnai zurai dibo. Ar ekzon zodi hókkani alemor matá háte zodi somoi háçai de óile, ettór mazé íba tuáñr mosalagán somadan dibo, 10 zonor hotáttun tuáñre basaibo. Ei hísabe sakaratul moutor mazé, moutor októr mazé ze sakarat solibo, muckil solibo, Allaye ói muckilor somoyó Allaye tuáñre behterin rasta ata formaibo, alhamdulillah. Akabirin hozorot ókkolor gótona kúli soón. Hondilla hondilla dami dami gótona ókkol asé. Moutor októr mazé cóitane mukabela gorédde, cóitanottú to elóm beci. Mukabela gorédde Allah uggúa noó, Allah beci asé, nauzubillahi min zalik. Allar wolire hoódde ki, Allah uggúa noó de yíanor dolil añáttu házaro asé, hone hoódde? Cóitane hoódde. Ar Allar banda hoódde Allah uggúa. Dolil Kuran, hádis, dite, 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 zoto dolil de, cóitanor dolil ín hondon gorí félar, cóitanor dolil aró mozbut ói zagói. Cóitanor dolil aró ki ói zagói de? Mozbut ói zagói. Cóitanor dolil aró mozbut ói zagói. Imam Razi rahimahullahu taala alaihi zoto dolil de, toto dolil cóitane ki goré? Hondon gorí félar. Ehón keén óibo? Dolil Kuranottú dile ham noór, hádisottú dile ham noór. Ítalla to aññí no faijjum falla uçí zaiyum, befalla ehón last ittún añáttun ehón Allah dua hoó foribó na, nauzubillahi min zalik. Uçí zar goi de óile ítar yián añáttu mani luwa no forer. Allah uggúa de yíanor dolil zodi aññí diyóre taré hoñçai no fari de óile, tóile íte hoódde yián añáttu mani luwa no forer. Ebar mone mone sinta goijjé. Fir sáfor dilor mazé guzorer. Añár murid uggúa cóitanor mukabelar mazé fil ói zargói de dekér. Ebar mone mone sinta goríyore íbar zibá nekkar manúic asé, zibár firmani solér íbar zehénot ainné. Engoríyore suk háçiyore zeéñtte fikir gorá cúru goijjé, "Ó Allah, dolil ibá dile yó noór, ibá dile yó noór, ehón to muckilot fori zaiyum be Allah, ó Allah, añáre ekkán rasta dahái do." Endilla gorí suk háçi zeéñtte fikir gorá cúru goijjé, songe songe Imam Razi rahimahullahu taala alaihir ustad zibáre matahát, zibár mataháte solito, zibáre fissaf banai solito, íbaye elhamor maiddome cíkka dedde, "Ó Imam Razi, cóitanor 1000 dolil dile yó noór, ehón hobi de bela dolile Allah uggúa." Subhanallah. Ki hobi de? Bela dolile Allah uggúa, itún to dolil só hoiyé. Hoto bela dolile Allah uggúa en hoó tui. Imam Razi rahimahullahu taala zobanot de cóitan, bela dolil, tora dolil, dolil sára hoódde Allah uggúa keén hobi de hoó. Cóitane hoódde, itún bade na tui añáre hoçai faillí. Bela dolile hoilé ar dolil íba hondon goríbar cúzuk asé né? Itún dolil dedde na, eçé háttú ekkán dile, eçé háttú ekkán di hólal gorér. Ehón bela dolile zeéñtte Allah uggúa en hoiyé, ebbe dolil sára hoódde Allah uggúa en zeéñtte hoiyé, cóitane ar Imam Razire moutor cómoi beiman banai no fare, imandar boni duniyaittún, imandar hísabe duniyaittún mout dan goijjé, alhamdulillah. Tóile hókkani alemore sámne di diyanor usilai moutor ottór mazé házot aiccé náki no aiyé de? Noóile ekkán Allah ham banai dila. Emon dolil de, cóitanor dolil aró mozbut beci. Ehón firai no faille, hondon gorí no faille, moutor ottór mazé ítar dolil yián maniyóre beimane zano óitto, nauzubillah. Ehón ze hókkani alem saleh nekkar manúic ókkolore sámne di diyanollai sakaratul mout, indal mauti, moutor ottór mazé ze muckil asé, muckilottún Allah asan goijjé náki no goijjé? Onorá yó onorár elakar mazé hókkani alem táke dóile, yar mazé Ziaul Hok sáb damat barkatuhumul aliyar boro madrasa asé, Kutuba Baluhali kemfor mazé sobsaite dami madrasa, unnoto manor madrasa, dec bidec beggún loi somporko, boro boro alem ól asé. E madrasa yiánor mazé bout muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol nai ziya, uggúare zimmadar banaiba. Huzur, onar amol attú bála lager, onar akhlak bála lager. Imam sáb huzur, hodis sáb huzur, hafez sáb huzur, huzur, onar akhlak, onar amol loi attú beci bála lage. Añáre ekká onor dhikka gorí solaibolla cesta goró. One ziyán dhaktor ókkole zendilla prescription ze rugi ókkolore ze hagossán lekí de yián modin zendilla rugi ókkol sole, añáre ekkán one Idor namazor cómoi, kurbanor cómoi, ruzar cómoi, ruza keéngorí rakíyum, zakat keéngorí adai goijjum, hos keéngorí adai goijjum, sodka keéngorí diyum, fuain keéngorí faillum, bouwor fuare keéngorí gúm zaiyum, fuain suain dolla hamaiyum keéngorí, in beggún somporke añáre ekká maze maze fusár goille cíkka diyon. En hoóri zodi honíkkare zodi zimmadar banao de óile, íba moutor ottór maze amol yiáno Allah taala tuáñr hazor maze golai dibo, alhamdulillah. Tóile sakaratul moutottú basibolla amol hoón faiyí de añára yá? Amol hoón faiyí de yá? Ekkán faiyí de, aijjó hoón ze? Aijjó ekkán. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, moutor ottór maze muckilottún basibolla zodi aññí edde onottún mone hoó de óile sakaratul moutottún basibolla asanir sáte mout onnán zodi aññí edde one sai de óile, har halotor maze aññí edde onore Allaye ze niyamot diye, niyamotor cúkuriya adai gora foribo. Niyamotor ki adai gora foribo ze? Cúkuriya adai gora foribo. Cek Sadi rahimahullahu taala alaihi tar kitabor maze gótona boyan gorer. Aññí ek din na mosjide Kufar mikká zeéñtte namaz foribolla buli zair. Añár théngor maze zeéñtte sentar nai, sentar sára aññí zeéñtte morubúmi rastattún goromor maze añçi zair, añár dhandhattún, bandhattún, fisottún, muúntun manúic añçi zadde, beggúnor théngor maze sentar dahá zar. Aññí mone mone hoiyí de, Allah, añáttun sentar zuraibar moto takot nai, cokti nai, Allah. Ai Allah, ek zura sentar ken zurai no faillám, en hoiyóre Allar hañse norazogi zeéñtte zaher goijjí. Mosjide Kufar maze zaiyóre deké de, mosjidor bútore namaz forer de en ek bonda, zen ek bondar sentar to duror hotá, théng ekkán ó bole nai, subhanallah. Hozrote Cek Sadi rahimahullahu taala alaihi formar, aññí mosjide Kufar, Kufar mosjidor bútore golonor fore Allar bonda zibáttun theng nai, íbar mikká saiyóre mone mone hoódde, "Allah, ai Allah, one añáre sendal sára añçai diyanolla añí ekká ferecani óilam, añí ekká dukko zahér goillám, e zura sendal gán zurai no fari hoiyóre mone mone, mone mone añí ocanti zahér goillám. Ai Allah, uggwá manúic dekílam de, ze manúiccúattún theng ekkán to duror hotá, duniyan foijjonto nai. Ó Allah, one añáre íbattún aró bicí aramiyot no rakó na ya." Mere muhtaram dustó buzurgó, onor dan dháke, bam dháke, one dekto laiggó, bohú manúic ókkol tottar gór banaibolla cesta gorer, dui tala, tin tala gór tuliyóre cúndor goríyore aramiyotor sáñte gúm zar né náki no zar? Góror mazé galisa bisai félaiye, góror mazé karfet bisai félaiye, góror mazé kouza bisai félaiye, góror mazé bisana bisai de félaiye, leftin tais gorai félaiye, sairó dhákottu thoinor sáni de félaiye. Ítara indi kiyóre Allaye tuáñre kessú no de buli mone no goijjó. ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. Allah taala tuáñre duwá sók diye, duiyán hát diye, duiyán theng diye. Ó bonda, onottún aró ondilla komzur manúic ókkol, one zeéñtte bazarot zaiba, onor góror dháke uggwá maincóttun ekkán theng nai, uggwá maincóttun ekkán hát nai, uggwá maincóttun uggwá sók nai, uggwá maincóttun sók diniwa nai, uggwá maincóttun theng diniyan nai, át diniyan nai. Ítarar mikká saiyóre cúkuriya adai goríba. Ai Allah, kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde zibáttun hát nai, íbattun hátor sual óito no. Añí bondare one theng diyon de, hát diyon de, yíanolla añáttun sualor juab diya foribo. Ai Allah, ze háte manúic ókkolor gunar mikká hát baçai, ze háte begana narir gaar mazé hát baçai, ze thenge begana furuc maiya, begana maiya fuaindóre saito zaibolla, zenar dawot dibolla ze theng añçi, ai Allah, ze thengore añí mosóidor mikká zedún bebohár no gorí, yáttun aró bicí bebohár goijjí añí fem gorí de maiya fua íballa dahá goríbolla. Ai Allah, ei ze theng one añáre niyamot hísabe duiyán theng diyo, e theng ín añí mosóidor mazé zedún bebohár no gorí, yáttun aró bicí bebohár goijjí sinema hol saito zaibolla. Ai Allah, tobligi wala Allar hañsé sualor juab zeéñtte diya cúru goríbo, añáre one zettú theng diyon, e theng diyóre añár háyator mazé añí zedún foijjonto biçir rumot geilam, sinema hol saito geilam, zenar házor mazé dawot dibolla, zenar dawot dibolla, háraf haz goríbolla geilam. Ai Allah, hísab gorí sailé, yáttun aró añí tobligor rastar mazé bicí cómoi di, yáttun aró añí mosóid modarasar mazé nomaz foraito gei, kelas goraito gei. Ai Allah, meherbani gorí one añár kodomor binimoye zindigir somosto guná maf gorí do. Mere muhtaram dustó buzurgó, hadisor modde ze añí donor ze kodom diye, ze theng diye, ze hát diye, eggúa kodomor dam hottóttor dibo hoi hoitó farone? Ó fordanocin maa boináin, one cúkkurbar din jumar nomaz foitto aái no failleyó, onor zamaire, onor fuainzindore, onor nati cuti luti ólore, one zodi sazaiyóre cúndor gorí zodi nomazolla zodi górottún bair gorí do dóile, nomaz ibá foitto zaibo, cúkkurbar din jumar nomaz foitto zaibo. Allah taala manúic ibár eggúa eggúa kodomor mazé Allah taala 1000 nofol nomaz foijjé de, 1 bosór nofol nomaz foijjé de, edún suab dibo, alhamdulillah. Ar zibá endilla mosjidor mazé cúkkurbar din jumar nomaz adai goríbolla nizor thenge añçi añçiyóre uggúa uggúa kodom mari mari mosjidor mikká zaibo, haindattún hoctó gorí gorí uçí uçí mosjidor mikká aibo, Allaye uggúa uggúa hañyor bodola 1 bosór nofol nomaz suab dibo de, cúdu ekkán no, 1 bosór nofol ruza rakíle ze suab, e suabor malik banaibo, alhamdulillah. Keén niyamotor hotá deikkó né? Tóile kodom inor dam asé né náki nai ze? Allaye bonda ólore ze ekkán ekkán niyamot diye, in ekkánttún ar ekkánor dam, ekkánttún ar ekkánor kimot beci asé náki nai ze? Cúdu matro thengor kodomor dam no, añí donor ze Allah taala sók diye, e E sóke zodi honókiye cúddor maáre sókal bela zaiyóre, "Ó ma, ó ma, tottún biyaram óiye de aziya bohút din foijjonto ói zargói. Ó ma, tor gór loiyóre añár gór loiyóre dur óiye de, etolla añí tore saito aái no fari. Ó baf, tottún biyaram óiye hoiyé de fúinni. Añí añár gór loiyóre tuáñr gór loiyóre dur óiye de, etolla añí ma tuáñr cehera saibólla aái no fari. Ó baf, tuáñr cehera saibólla aái no fari." Honó fuain de zodi kolbor bútore suwab dibo hoiyé de yíanor acai, binna fozorot zai otóba zinna zai, duñjja zai, maar cehera, bafor ceherar mikká zodi muhabbotor nozore sai de óile, Allah taala manúic ibáre kobul óiya hoj edde umrar suwab dibo, alhamdulillah. Keén dam só? Oto cóndilla fuain de, mac zargói de, bosór zargói de, maar mukór mikká cúndor gorí saibar hotá to dure. Maar mukór mikká, maar muúntu zaite zaite, ítara kuwala sam gorí zaibo. Cúddor maáre cúndor gorí no saádde, cúddor bafor mikká muhabbotor nozor no saádde endilla kuwal fára fuain asé né naki nai ze? Kuwal fára, kuwal fura, kuwal fára fuain asé. Tóile e maar ceherar mikká saiyóre hoj edde umrar suwab lodde, iín Allah taala bebosta gorí diyé de ekmatro kiyór maiddome ze? Duwa sókor maiddome. Tóile e sók iíne bondar izzotore barar né naki no barar ze? Bondar kodomore, bondar sommanore, bondar izzotore barar né naki no barar ze? Mere muhtaram dustó buzurgó, ولسانا وشفتين. Allah taala e dónore duwa húñt diyé, Allah taala e dónore zibba diyé. E adaraitté uçíyore zibba iín diyóre Allah taalar zikir gorí de óile, úñth iín diyóre lari lari Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Zeçé zeçé dui úñth bebohár gora foré, duniyar mazé zedún bála bála amol ókkol asé, bála bála namol asé, iín beggúnor mazé bóle duiyán húñth bóle bebohár ó. Etolla maar nam dóribar somot yó, maar nam dóribar somot dunú húñth bebohár ó. Nobir nam dóribar somot, Muhammod hoibar somot dunú húñth bebohár ó. Mere muhtaram dustó buzurgó, úñthe duniyanor bohú kahini, lamba wakiya, kissa kitabor mazé asé. Allah hoódde, ولسانا وشفتين. Ó bonda, añí Allaye tore duiyán húñth di, ekkán zibba di. E úñth lari lari hono tui maincór gunar ham gorónne, hono gibot gorónne, e duwa húñth lari lari hono maincór cekayot gorónne, e duwa húñth lari lari maincór cekayot goríbolla di de no, zibba lari lari maincór gibot goríbolla di de no, zibba lari lari maincóre hoctó dibolla di de no. E zibba iín loiyóre fuañitta uçíyore Allar dorbaror mazé hañdiba. ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، اب تو لیکن نہ پڑے در پر تیرا۔ Ai Allah, onor hañsé sóidat fori foriyad gorír Allah. En hoi hoire zoban lari lari zodi one fuañitta uçí hañdon dóile, Allar hañsé hañdoiya sók magon dóile, zikir goróiya kolom magon dóile, fuañitta uçí uçí hañdon dóile, Allah hoódde, bonda, tore úñth di de úñthor cúkuriya adai gorór fán lager. Allah hoibó de, bonda, tore théng di de théngor cúkuriya adai gorór fán lager. Allah hoibó de, bonda, tore dui hát di de dui hátor cúkuriya adai gorór fán lager. Bonda, tui ze añár niyamotor cúkuriya adai goijjós, yíanor usilai tore añí moutor ottór mazé hoctó no diyum. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Cék Sadi rahimahullahu taala alaihi formadde, añí zeéñtte théng sára manúic dekkí, Allar hañsé córminda ói giyói, Allah, añáttun senthar nai de, añí na muk hala goijjí, Allaye añáre gorib banaiyé, senthar kini no fari hoó. Kintu ehón dekí de senthar to duror hotá, théng foijjonto nai, tarfore yó onor mosjidor mazé ebadotottún dure nai. Mere muhtaram dustó buzurgó, Cék Sadi rahimahullahu taala alaihi gótona yíanor samne diyóre boyan gorédde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, zarare Allah taala niyamot diye, Allah taala onore ekkán córil diye, 3.5 hát bóri diye, 3.5 hát bóri diyóre maincór góre góre, duare duare zaiyóre hát no taniyo. Kúb dukkér bicoy, ferecani lage de bicoy. Arkanor musolman ókkol kissú manúic Arkanor zominot táki diyó manúicor hañsé bikká magito, hórat magito. Abar Bangladecór zominot aiyóre tuáñgore zendilla racon far, gorif endilla racon far né náki no far? Tuáñgore zendilla gór faiyé, zaga faiyé, gorif endilla terfal sanir tole gór faiyé né náki no far? Tuáñgorottún sompotti nai, sompotti beggún Arkanor zominot félai giyói. Iba zendilla fokir boni giyói, Arkanor fokir ibá yó ibar moto óiye né náki no far? Ibattún zodi añttána no foredde óile, ó fordanocin maa boináin ól, tuáñttu kiyólla Koksbazar zai, Kutufalong bazar zai, kemfo kemfo zaiyóre kiyólla tuáñttu añttáni tani tuñí adot ibá kiyólla rakí diyó? Allar nobi formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tui maiyafua morotfua zodi maincór dorbare dorbare zai hát tainnós de óile, morotfua hát tainnós de óile, añáttu solafira goríbolla kessú nai, añáre ekká sohojogita goró, meherbani goró, musaada goró, modot goró. En hoódde óile bonda, tore ze Allah taala 3.5 hát bori diye, tui saile hamai gorí hái faitti, tui saile mozuri gorí hái faitti, tui ze nizor hamai nizor rot hórsa no goró, nizor hamaire nizor rotore hórsa no gorí no hamos de tolla, tui nizor rotore hóros no goríyore, tui nizor rot iyanore ar zonor hañse bikká goróiya banaiyos de tolla, tui bonda cirik guná gorí felaiyos, tui bonda Allar naformani gorí felaiyos. Etolla bonda, zara sob somoi magat tákibo, háte nizor hát diyore magat tákibo, añáttu iín nai, uín nai, añáre ekká beggúnor bebosta gorí do. En hoódde óile Allah bole bonda ibare nacukuri goróiya bonda ólor hátaror mazé nam leká dibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one zeéñtte cukur guzar bonda boniba, tuáñgor maincóttu zendilla duiyán hát, duiyán théng, brain, akol beggúne dhoilla tuñí loi re, ibá loi re. Ibá zodi no magedde óile tuñí hon akkole magiba? Dilor mazé yián aní zodi one magonor hálot fallai de foredde óile, tóile Allah taala tuñí Allaye diyé de niyamotor cukur guzar bonda buli hoi, Allaye yiánor usilai moutor ottór mazé Allaye tuáñre moutor hoctottún asani formaibo, alhamdulillah. Hon ki diya? Ekkán ki ze? Moutor ottór mazé sakaratottún basibólla, hoctottún basibólla ekkán amol ki ze? Hókkani ulamaye keram ókkolor rosi dóri tákon, hókkani alemor samne diyóre zibon haçon. Dusra nombor ki ze? Dusra nombor ki ze? Cúkuriya adai goron Allah taalar. Allah taalar ki adai goron ze? Cúkuriya adai goron. Cúkuriya adai goille, eéñte to Allah Kuranot hoiyé de, "La in shakartum la azidannakum." Cúkuriya adai goille, hámaha, hámaha añí tuáñre barai diyum. "Wa la in kafartum inna azabi la shadid." Ar zodi kufuri goródde óile niyamot homai diyum de diyum, aró kothin azafor intezar gor, tore añí keéngorí azab diyum de. Duniyait azab dibo, moronor fore azab cúru óibo, bonda ibálla zaiba, ziba niyamotor nacúkuri gore. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor ekkán amol, ze amollanor harone Allah pak Robbul Alamine manúic ibáre moutor ottór mazé asani formaibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, Cekh Sadi rahimahullahu taala alaihi forman, tar abbajanor fuare mosjidor mazé zeéñtte namaz foitto giyé, mosjidor mazé namaz fori deké deki, nofol namaz foronor fore kissú manúic acefacettún gúm zai táke. Foroz namazor fore Cekh Sadi rahimahullahu taala alaihi nize yó namaz foijjé, bafe yó namaz foijjé. Bafe fute foroz namazor fore sunnot, wajibat, nofoliyat beggún foriyóre boiccé. Ar kissú manúice cúdumatro foroz namazsán foriyóre gúmot fori giyói. Boro boro mosjid asé morkozor mazé. Manúic ól ek ek zon ek ek ebadot goríyore ze ziyántu fai yíantu gúmot fore náki no fore? Mere muhtaram dustó buzurgó, Cekh Sadi rahimahullahu taala alaihi bafore formadde, "Ó abbajan, e manúic ínottú nofol namaz fora no fore náki? One yó nofol namaz foijjó, añí yó nofol namaz foijjí. Ar manúic íne foroz namaz fori setta mari kene gúm zai táke?" Cekh Sadi rahimahullahu taala alaihir abbajane formadde, "Ó Cekh Sadi, ó Sadi, tui zodi endilla no hoiti buliya, ze manúic ín ka gúm zai táke en hoiyóre zodi tui zobanottún bair no goitti, Allah pak Robbul Alamin tore moutor ottór mazé Allaye sakaratottún hefazot formaito, alhamdulillah." Cekh Sadi rahimahullahu taala alaihi sára duniyar musolman ókkolore formar, ó duniyar musolman ókkol, añár bafe tinnán nosihát goijjé, wosihát goijjé de, E tin nombor yián óilde beci kimoti. Añí edde one nizor zobanore samal no didde óile, nizor zobanor hefazot no goridde óile, aijja añí edde one moutor ottór mazé kothin óibo de óibo. Moronor fore yó kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé, fúañr mazé tuáñre rosi diyóre, siyol diyóre bañdí rakíbo, nauzubillah. Zetukkún foijjonto ar uggwá báiyor misá hotá, giboti hotá, cekayoti hotá zobanottún bair gorá yián tuñí sabet gorí no faro, arekzonor befare hotá hoiyó de yián zetukkún foijjonto kiyamotor moidanor mazé example dahái no faro, dolil dahái no faro, totukkún foijjonto sára duniyar manúic ólor samne tuáñre bañdí dibo, nauzubillah. Cék Saadi rahimahullahu taala alaihi formadde, abba zane kiyólla añáre en hoiyé, ó fut, tui zodi aijja zoban dara kissú no hoi boi tákiti, Allah taala ítara gúm zaiyóre ze suwab far, toré endilla suwabor malik banai do. Mere muhtaram dustó buzurgo, etekafot boijjé, mosjidor bútore nomaz foriba zodi oran lage de íba zodi gúm zai táke de óile, Allaye banda íbare gúm zai táke de yiánor bóle ebadotor suwab leki dibo, alhamdulillah. Hadisor modde asé, ó fordanocin maa boináin ól, one zodi ecaror nomaz fori gúm giyó, abar fozoror nomaz zodi jomator sáñte foijjó de óile, mazkane zin guná óiye, Allaye somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Allaye tuáñr gúm yiánore bóle ebadot wala gúm banai dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Cék Saadi rahimahullahu taala alaihire bafe formadde, ó fut, tui zodi zobanottú yián no hoó de óile, tor ebadot tor zagat táki do. Ar zobanottú yián hoónor harone manúic ól gúm zai táke de, inor ekkán gibot óiye né náki no? Iín zodi gúmottú uçí fúne de óile, añára gúm zai táki de iín bafore kiyólla dahái de yián hoi, manúic iín mone mone dilor mazé dukk aníbo né náki no aníbo? Ó duniyar manúic ól, gibot háre hoó zano né? Gibot háre hoó? Mal gibatu. Allar nobir hañsé fúas fusar goijjé, ya Rosulallah, gibot háre hoó? Allar nobi formadde, zikruka akhaka indaka indal gaibi. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, gibot háre hoó de hoit faro né? One uggwá báiyor ekkán hotá íba goilleyó no goilleyó, one íbar ainde íbar no tákar halotor mazé zobanottún ar uggwá maincór muntú íbar hotá hoiyó, kintu ze hotágan íbar bútore tákok ba no tákok, íba fúnedde óile dil mon hala goríbo, guccá aibó. E hotálla endilla honó maincé zodi en hotá hoi félaiye, ze hotágan zíbar hotá hoiye, íbar muntú zodi fúnedde óile, íba zodi fúnedde óile, íbar muntú zodi hoódde óile, íbar dilor mazé ferecani aibó. Endilla hotá honó maincé maiyafua morotfua zobanottún bair goijjé de óile, yiánore hoó de gibot. Íbar bútore tákedde óile gibot, no tákedde óile tuhumot. Mere muhtaram dustó buzurgo, etolla zobanottú en hotá bair no goijjó, ze hotágan gibot boni zagói, cekayot boni zagói, zoban dara endilla hotá honódin añí edde one zodi bair no gorídde óile, mere muhtaram dustó buzurgo, añí edde one 24 gónta bibi bacca fuzzí aindóre hoi de no né, tin rastar muattí aile hoi de no né, theng sossaraile hoddúr zaiyóre fore, gal sossaraile de óile sát doriya foijjonto far ói zai fore. Theng sossaraile de óile manúic ólor hooror mazé fúth baze dúle zagói né náki no zagói? Theng sossarai zodi duk faiyé de óile dhaktoror hañsé zaiyóre sikissá goille bála ór né náki no ór? Ar zodi gal sossaraile de óile duniyar honó dhaktore bála goríbar suzuk no fa. Duniyar honó endilla injiniyar ókkole zurai dibar takot no fa. E hotálla Allar nobi formadde, "Man yazman li ma baina lihyatihi wa ma baina rijlaihi azman lahul jannah." Ó fordanocin maa boináin ól, onor corom zagar zodi one hefazot gorí faron de óile, onor zobanore dui uñthor mazkane zoban ziyán asé yíanore hefazot gorí faron de óile, dui ranor mazkane corom zaga ziyán asé yíanore hefazot goron de óile, Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafua morotfua, honó sinta nai, ferecani nai, añí nobiye tore jonnotot zaibolla sufaricor zimma loilam, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, sakaratul mout, moribar somot ze kothin óibo de, kintu zodi basito mone hoó de óile, zobanor hefazot goriba, zobanor hefazotor harone Allaye onore moutor ottór maze kothinore dur gori diyore asan formai dibo, alhamdulillah. Huzur, moutor ottór maze kothin óile ken de, kothin no óile ken de, illa ekkán sual ait fare, ek awaze jawab. Moutor ottór maze zodi imandar manúic zodi asanor sáte mori faijje de óile, tóile tuñí leki rakiba, tuáñr ma moribar somot maze imandar maiyafua, nekkar maiyafua, moribar somot maze zodi cúndor cehera deha zar, moribar somot maze kualar maze gam deha zar, moribar somot maze zoban dara kolima jari deha zar, moribar somot maze ze anctowan foijjonto onorare alamot boyan gora giye, e alamotottú zodi hono ekkán alamot fa giye de óile, mone rakiba, manúic ibare sakaratul moutottún Allah hefazot goijje, yiántu óite loire manúic ibar jonnot cúru ói giye, alhamdulillah. Endilla sakaratul moutottú zodi añárattú zodi basibolla mone hoó de óile, e tinnán amol hámaha gora foribo. Allaye e tinnán amolor binimoy acá gora za Allar hañse, Allaye moutor ottór musibotore Allah asan goribo, incaallah. Farim né de, incaallah? Mora foribo né de beggúnottún? No mori faribo né de honikka? Feraunor moto manúic moijje náki no more de? Karun moijje náki no more? Saddad moijje náki no more? Ubaiya bin Khalaf moijje náki no more? Sordar ókkol, boro boro neta ókkol moijje náki no more? Beggún moijje de no de? No more honikka tái no fare. Aij foijjonto 200 bosór hono manúic boyos faite dile manúic asé né de aijjó de? 200 bosór ze manúic ódde nai. Sorbocco 120 bosór, 30 bosór, endilla manúic kissú duniyair maze ehón tuaile fa za. Ek ek zagat 150 bosór faide endilla manúic ódde ehón aijjó ziyanta nai. Beggún ki zargói ze? Mara zargói. Allar nobi hoódde, "A'maru ummati ma baina sittina wa sab'ina." Añár ummotor boyos óilde 60 de 70 bosóror mazkane. Iyattú beci fadde manúic nai. Illa macállah dui ekzon zarar amol bála ba zarar Allah beci muhábbot goijje, zarar nek amol dara Allattún tarare maf gori dito mone hoór, endilla mane kissú 100 far óiye, 110, 15, endilla illa soler. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, mora foredde óile, kemfor bútore moribo de óile, "Walau kuntum fi burujin mushayyada", endilla ki hoó de, fattoror bútore moredde óile, fizarar bútore moribo de óile, asmanor uore táile moredde óile, asmanor nise táile moredde óile, meçir uore táile moredde óile, fanir bútore gór banaile moredde óile, kuthá diyóre batac no faban gori soledde eçe de moredde óile, tóile moutor toiyari, moribar somot ze kothin obosta óibo buli hoór, iínottú basibolla toiyari loile bála óibo náki no óibo ze? Ek nombor toiyari ki ze? Azira, azira loidde. Ek nombor toiyari ki ze? Hókkani ulama ekram ókkolor saiyo, abar bondho ókkolor rosi dóriba saiyo. Hókkani ulama tuwai degi zaiyóre, hodún rosi dórir goi de, giya mus diyóre ki no óibo hodún inor, mus diyóre kurban no óibo hodún inor rosi dóriba saiyo abar. Ere hodún mus di kurban no óibo hodún hoitta na onora. Saiyo rosi iba dórile belanda mone ói zaibo goi, dóriyóre. Eilla hodún baire saiyo, hobor no faiba. Hoibo de tuáñra nomaz forór din kessú no ór en hoibo aiyóre. Ín nomaz ki añárar bafdada foijjé din hoó de bul ín no hoó de, uá din bad do ne, ekkán notun digital nomaz fora añára hoiddé íba foró ya. Utir tutir ín tir rakat ín uá hono kitab ín bad de bolo. Ek rakat utir íba maro. Eilla uggwá fathi asé saiyo. Oli banaiba asé ebbela gotti elanda bana gori felaibo dóri dóri. Amol beggún hosra zai felaibo beggún. Ebbe beggún borbad de felaibo amol. Hoibo de one nize nize, hoiban de one nize nize, en hoiba na. No kire asole inane sóhi, Kuranot asé, uá hadisot asé, sóhi hadisot asé, iyanane sóhi amol bazi, etodin goijjí din, touba, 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 astagfirullah. One nize nize en hoi neli aiban, zodi endilla maincóre zodi oli banai de óile dusto banai de. Etolla hókkani Robbani alem, Fotiya Hathazari madrasar zedún boro boro alem ól, Arkanor zominor maze Formuli Sah huzuror madrasar maze accíl, hé, Mejampur madrasar maze accíl, Kuansibor madrasat accíl, endilla Kuhurhali madrasat accíl, endilla boro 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 Mondu Mon ikká dikká, Gorhali muhaddis sahab, Monnamar muhaddis sahab, boro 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 fir sahab ókkol boro boro Arkanor zominot accíl de, ín beggún hók. Beggún ki ze? Hók beggún. Hono manúic zodi ehón aiyóre zodi en hoó, Gorhali muhaddis sahab, Monnamar muhaddis sahab, ki hoó de omuk, boro boro fir sahab ókkol, Formuli Sah huzur, ki hoó de Idris Sah huzur rahmatullah alai, zedún boro boro buzurg ókkol, ín bazi maincé añdá fir maincé de hoó de rasmi kessú no, en hoó de óile fehana, taza fehana gorile muk sá mari bedai gori. Fehana nize gori, nize fehana ehón kutai gorile muk sá mari, biyadob ókkolore. Éilla kissú manúic bairi étella gorí hoidde onoráre. Ín ehón zaga zaga óigiyoi. Ín ódde aññí edde onor fuain kurutaga edde ebbe cúndor foriskar añára tinare lal thuthukka fuain ebbere. Onna faiba. Ítarar beton ó beci. Ítarar sáñs ó beci. Uré beci abar. Sai onna fai endilla manúic imam sáb banai félaiba, ebbe beggín sodor bodor gorí félaiba tari. Ela imam banaite, hótib banaite, abar sáb banaite, seking gorí banaiba. Añár fuaré hono, añár bafdadaye gorí aiccé de amol iyanore firai di hono ar dhoilla cíkar nai. Decót táki de hókkani ulamaye keram ókkole cíkai de torika íba hono naddiya garai de félan né. No edar no udar dormiyan me sodor bodor. No edar no udar dormiyan me sodor bodor. Hoibo de ki, etodin nuwai don usolli aile aile arba rakate salatul fajr nuwai. In cíkite cíkite o aijó sói gorí gorí no fari. Ye etodin bade hoódde bóle ar uggúa iba no óiyo, iba uggúa. Te iba cíkite cíkite zodi abar mot ai zagói, bad baki sói gán hoçé zaibo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor amol ki ze, sóhi hókkani robbani alemore zimmadar banon, ibar mate háte solon. Dui nombor ki ze, cúkuriya goron, Allaye za diye tarore ki goron? Cúkuriya goron. Ar zonor mikká sók thani no son. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا. Lamba gótona asé, cómoi bari. Allar nobi bibi ainde Allar nobire hoódde, ar dinna oinno oinno maiyafuaindor solasol dekí Rosulore hoódde, beggúne ettefak gorí, "Ya Rosulallah, añárar ekká one uggúa fis do diya, onor betonottú ba one zuraiyóre añára bibi aindólla hánar bebosta goró diya, húraki thiañ ekká barái do na añárare aga." Bibi aindór uggúa barái no dene, no dene. Kissú zamai óile tui tottú hóros birot no laibe na hoiyóre 400-500 thiañ hóros kinibólla no diya. Náki no do onora? Ai aile zulumi hasin no goijjó. One zendilla dami hoor findó laiggó, cúndor hoor findó laiggó, onor songi sofor maiyafua ziba, mare bad di, bafore bad di, gusthí thiyare, fit diyóre, tuáñlla buliyóre zibon haçaibólla aigiyói, ibare faça hoor findai, tuñí cúndor hoor findi Idor nomaz foitto zaiba saiyó. Allah kintu firai dibo Idgah moidanottú. Etolla nize zeéngorí solor, nizor bibi aindóre endilla gorí solor nan córiyotor hók. Honó zamai zodi endilla nize ki hoóde tucúkot gúm za, nizor solasol cúndor, zamaire futka mariyó no sa, tulki mariyó no sa. Bole de zalem zamai, zalem. Kiyamotor maçor din Allah zalem ólor hátar tiya goraibo. Etolla ei ze Allar nobir bibi ainde oinno kiyór dhoóñr dhoóñr gór dekí, dhoóñr dhoóñr bilding dekí, solafira dekí, ítarattú uggúa cóuk foida óigiyoi. Bole ze añára beggúne hoiyúm de ki, Allar nobi aile, nobi Muhammod, añárar ekká age di